i-great controversy. So ndivele ndingena apha kwi-app ndiye kwi-great controversy ndiyobhala Africa. Ayiveli sana isithi in the lands beyond the jurisdiction of Rome, there existed for many centuries bodies of Christians who remained almost wholly free from papal corruption. Isho Papa, the churches of Africa, hidden for nearly 1,000 years, did not share in this apostasy. Dikoma, kwangekabikho technology ngoko kusahanjwa amahashi. So sifihliwe thina kule continent. Into eyindenze ndibe excited, into iqonda, and then safunda. Sasiva isiNgesi. Sawe sifihlelwe izincwadi. Esizazifundela zona. Siphinde silidibanise ibali nje